Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no yog kuv yuav los qhia uas peb cov tsis tau muaj xooj YouTube uas nrhiav nyiaj nyob rau hauv YouTube yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb qhib peb tus YouTube uas peb siv tam sim no, kom yog ib tug YouTube uas peb nrhiav tau nyiaj nyob rau hauv YouTube yom, xyoo 2021 ntawm no. Uas kuv yuav qhia peb siv los ntawm peb lub xov tooj qhib xwb yom. Ces tam sim no peb nkag los ntawm YouTube yom. Yog leej twg tsis tau muaj uas npas ntxi YouTube no saum no, yuav tsis tau muaj tus ntawv no na. Yog leej twg tsis tau muaj no ces mus muab tus email uas nej muaj ntawd coj los rau rau hauv no yom. Tam sim no uas kuv yuav rau ib tug email rau. Tam sim no ntaus tus email uas nej siv rau yom. Xws li yog leej twg ho muaj nyob rau hauv los muab kiag cov hauv mus los yeej laib yom. Tab sis kuv yuav muab tus no coj los qhia rau peb. Tam sim no qhav pais yom, tam sim no rau tus lab has rau na. Tus lab has no yog tus uas nej teeb nyob rau tom email yom, nco qab ntsoov na. Ok, tam sim no peb nkag los nyob rau hauv no ces peb yuav saib rau sab saum no yom. Saum tus lej neeg no nws yuav muaj nej lub npe nyob rau ntawm no ces peb los nkag rau ntawm xooj no. Ces peb yuav tau teeb npe rau ntawm no yom, leej twg xav teeb npe li cas los kuj teeb rau ntawm no. Tab sis kuv tsis teeb yom, xaab xooj. Tam sim no peb tau ib xooj YouTube ntawd thiab yom, tab sis mas nws tsis tau tau tso cai rau peb nrhiav lais dai nyob rau hauv no tau. Tam sim no peb yuav tau mus uas xaab ib tug YouTube uas yog ib yam li tus phem no yom, tus phem Facebook no yom, kom peb mus nrhiav nyiaj thiaj tau nyob rau hauv no, es thiaj tso cai rau peb nrhiav nyiaj rau hauv tus YouTube no tau yom. Ces tam sim no peb los nkag rau uas sab tom uas lub app uas Google Chrome ntawm no yom, leej twg tsis tau muaj no los mus download los yom, tab sis kuv download tau lawm ces kuv yuav nkag los mus rau peb saib. Ntaus tias youtube.com no na. Kuv li yom, vim tias kuv siv tas li ces nws nkag los li no lawm. Ces tam sim no peb los saib rau ntawm no na, uas peb los rau peb tus YouTube puas tag rau ntawm no yom. Tus puas tag peb teeb tau na. Los nkag rau ntawm qhov xab lab ntawm no, leej twg tsis tau muaj na, yog leej twg muaj ntau tus no ho los nkag ntawm qhov xab lab ntawm no. Ces tus puas tag yog tus hauv qab no yom, peb lwaj tus no. Ces tam sim no nkag los rau qhov li ntawm no lawm. Yog leej twg siv xov tooj Android no ces yuav tsis zoo li kuv lub no na. Uas peb teeb dawb dawb nyob hauv no nws yuav nyob rau puag sab saum uas ces kaum kawg uas nyob rau sab xis saum no yom, tab sis kuv li nyob rau hauv no zoo ib yam yom. Koj taus qhov ntawd mus, ces kuv taus los sab hauv no ces nws yuav muaj ib qho tias kho website xam lab desktop ntawm no yom. Ces taus qhov ntawd nkag mus. Taus qhov ntawd nkag mus lawm ces tam sim no peb los saib rau tom no ces nws yuav zoo ib yam li hauv com kiag yom. Ces peb los taus rau ntawm uas peb tus npas ntxi uas muaj tus thim nyob rau ntawm no. Ces peb los hauv qab no yom, muaj qhov tias tab qhaj. Ces peb los nkag qhov tab qhaj no ces nws yuav muaj li ntawm no, nej pom ntawm no yom, hais tias qhov tias xaab xooj mais, tab sis muaj peb kab ntawd, kab thib ob yom, taus qhov tias xaab xooj mais ntawd. Tam sim no ces peb los rau npe rau yom, twb nyiam npe li cas los kuj rau rau. Kuv hu ua Tub Laib no na. Tub Muaj Hmoo no yom. Tub Muaj Hmoo no ces peb taus tias xaab. Ces los txog qhov no yom, lawv kom peb rau ib tug lej xov tooj ywm yas rau yom. Ces tam sim no peb rau tus lej xov tooj rau, kuv rau tus lej 9 rau yom, 95 9 4 3 2 7 rau. Tam sim no peb kom lawv xa qhob qhuam rau peb yom. Ces peb muab cov laj has uas lawv xa rau tom qhob qhuam tuaj rau peb coj los rau rau qhov no rau yom. Rau tus lej xov tooj uas nej tab tom siv na, lawv thiaj xa qhob qhuam tuaj rau nej thiaj laib na. Ok, tam sim no ces kam lees pab mws phoj yom. Ces tam sim no peb nkag rov qab dua ib nab taaj tshiab los lawm yom. Ces tam sim no peb nkag rau YouTube, ces peb rov qab thov ua nab desktop dua ib thib ntxiv. Yuav kev me ntsis, rov qab nkag rau ua nab desktop dua na. Ces peb los taus rau ntawm qhov peb tus npas ntxis sab saum no yom. Ces peb los taus rau qhov ua tas qhov taab khaj rau ntawm no dua. Ces tam sim no peb los mus ntawm hauv qab no yom. Ces ntawm no tsis tau pom ces peb nkag rau qhov tias phawm lwj cas txooj no dua yom, rov qab nkag qhov ua tas dua. Ces peb los taus rau ntawm qhov tus npas ntxis ntawm ntawd yom, ces thib no peb los kos tus loo pais. Ces nws tab tom tham ngas yom, tam sim no ces nws laib los yom. Tam sim no ces nws laib los lawm ces peb los saib uas peb tus npas ntxis. Ces tam sim no peb los saib rau ntawm no yom, ces nws tshwm uas lub npe uas tias Tub Lauj Muaj Hmoo ntawm no ces yog tus uas peb twb taab tau lawm na yom. Ces tam sim no peb los taus rau sab saum no dua yom. Sim thuam me zog. Peb los taus rau sab saum no, taus rau ntawm peb tus npas ntxis na yom. Ces peb los rau hauv qab no, peb los rau qhov hauv qab no qhov tias YouTube Studio ntawm no yom, nkag qhov ntawm no. Ces tam sim no peb yuav mus paj xeeb lais daib rau nws yom. Peb swb los hauv qab no ces nws yuav muaj ib lub ua hauv qab no na yom, nws muaj ib lub taab khaj nyob hauv qab no, peb taus qhov ntawd mus. Ces tam sim no peb yuav taab qhov ntawm no ua nyiaj Thaib yom. No peb taab ua nyiaj Thaib, taab nyiaj Thaib tas lawm ces hauv qab no yom, nyiaj Thaib ne. Ces los hauv qab no, qhov xoo hauv qab no, ces qhov no peb yuav xaiv hais tias Ces tam sim no yom, los txog ntawm no ces peb los xaiv tias pab thej no yom, peb nyob pab thej twg, ces kuv xav kom peb uas xaiv lub pab thej Thaib yom, lawv thiaj li pub peb uas paj xeeb lais daib na yom. Tam sim no peb los xaiv pab thej Thaib nyob puag qab no. Tam sim no yom, peb los txog qhov tias taab khaj khab xuj no yom, uas peb xooj no ne peb taab los uas rau me nyuam yaus los yog peb taab tsis yog rau me nyuam yaus na yom. Yog leej twg taab rau qhov tias rau me nyuam yaus no ces peb xooj no yuav nrhiav tsis tau nyiaj los lawv yuav tsis pub peb paj xeeb lais daib nyob rau hauv no yom, lawv yuav tsis tso cai rau peb nrhiav nyiaj rau hauv peb tshooj no tau, ces peb yuav tau los xaiv qhov tias tsis yog rau me nyuam yaus na yom. Ces peb los xaiv qhov thib ob ntawm no. Sab tom no ntxiv ces peb rau lej xov tooj rau yom, sab tom no na. Peb tiv qhov ntawm no mus, ces peb hais tias yws nyas yom. Yws nyas lej xov tooj rau yom, tam sim no na, rau pab thej rau tso, ces rau npawb thu xooj khob khuam, ces thiaj rau tus lej xov tooj rau yom. Rau tus lej xov tooj li ua tag nej rau ntawd rau los laib, ho rau tus no rau los laib. Ces tos lawv xa lab hav tuaj dua ib zaug ntxiv yom, tam sim no lawv xa dua tuaj lawm. Tus lej xov tooj lawv xa no, tam sim no lawv tias peb tau uas yws nyas tus lej xov tooj no rau tus npas ntxis YouTube no tau lawm yom. Tam sim no peb tiv dua. Peb muab piv dua ces peb rov qab los rau nab sab tom no yom. Ces peb npas thwm rau na. Thaum peb npas thwm tau tag lawm ces nws yuav zoo li ntawm no yom. Ces qhov txuas mus ntxiv ces tsuas yog hais tias peb ua khib yom los loos rau uas peb xooj YouTube no kom uas muaj neeg tiv tam li uas 1000 leej thiab uas 40,000 xuab moos yom. Dhau qhov ntawd mus ces lawv yuav tso cai rau peb uas qhib peb tus YouTube no yom, kom uas nrhiav nyiaj tau rau hauv peb tus YouTube no yom. Txuas ntxiv no leej twg uas tsis nkag siab no kuj comment rau sab hauv no yom. Clip no kuv kuj yuav ua los xaus li no xwb yom. Leej twg muaj kham tham dab tsi no kuj nug tau na.